Aga hea! Siia pole, siia pole! Nii, edasi! Liismus! Yes, ah, esimene kohas! Nii, tegelikult see kohas ei saa. Võid otsa edasi ka minna, sa ei pea kõrvale astu. See liikesi teada. Sa jõuad, kuvad. Aga kukku sisse ka. Ei kukku. Oh. Oh, paremad pildid. Ja. Näed, näeme viis. No kuidas on? Võitlusvaim kõrge või? Ikka. Muidu ei jõuaks lõpuni. Rõõmsad.